Чайғы тынағ тузы даа полза, чыл сай август айның пастағы кӱннерінде Ағбанда боксча республиканың азых марии иртче. Пӱӱл ол Кии десант войскаларының 88 чылына чарыл парған. Аннаңар даа Кии десант чааҷылары, Афганистанда чааласхан интернационалист пірігістері, чаа комиссариадының паза ДОСААФ-тың тоғынҷылары наа ӧсчеткен тӧлге улуғ пайрам тимнеп пиргеннер. Марығ иртер турының алнында олар чыылысхан чонға чаа тиріглерін сығарып, уғаа чапсых кӧзідіг иртіргеннер. Столда чатчатхан пистолет-автоматтарны олғаннарға сайып чығарға даа чарадылған. Ол ох пілістіг чааҷыларның кӧстеенең пу киректі уғаа хынығ паза чапсых пілдірген идерге. Тӧртінҷі чыл ирт парир пу марығлар, ниме, десантниктерге чарыдылған турнир полча. Тӧртінҷі чыл хандыра честіг парча. Чон мағат чыылысча, чайғызын прайзы отпускталар, тынанчалар, піреелер палалар спортлагерьде полчалар. Андағ даа полза, піс чыылып, хайди полза, палаларды, пірезін, ну, мынаң палаларды чыдырт полғабыс. И марығлар иртірчебіс. Боксча тӧртінҷі марығға ветераннардаң пасха ӱгредіг паза спорт министерствозының тоғынҷылары, спортсменнернің паба-іҷелері кил парғаннар. Пу танығлығ кӱнні пайрамнап, марығны тимнеен улус чир-суун арачылаан чонға, Афганистанның ветераннарына, тренерлерге паза спортха кӧп полысчатхан кізілерге аарластығ сыйыхтар читіргеннер. Культура даа программазы прайзының кӧңніне кірген. Игорь Николаевич Евтыков пу марығда, пу спортзалда тоғынча, позы чаада полған Афганистанда, позы десантник, и, ну, анда служить полған кізі, десантниктернің адап, прайларын, интернационалистерні чыып, пу марығда сағын табылғаннар. Ну, иткеннер марығда. Боксча Хакасияның азых мариина пӱӱл Новосибирск городтаң, Алтай паза Хызылчар крайының командалар кил парғаннар. Прай 60 спортсмен. Хакасиядаң мында Шырадағы паза Абазадағы ла командалар чох полғаннар. Андағ даа полза, ӱс кӱн изере 2002, 2007 чыллардағы кічіг частығ боксёрлар аразында хатығ сабыстар парары кӧрілче. Олар пу марығда рингсер Кии десант чааҷыларының пістің пасха пірдеезі ит полбас тіп хыйғызынаң сыхчалар.